Tapuji Tuhan ta, marede maita. Rip maita jong-jong. Jadi doh umbain nahu tongos. O sudehamu akan nama uas, romahamu tuaek. Jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor dot mangaton. Sai romahamu manuhor anggur dot susu. Unak pola marhepeng manang marpanuhor. Sai luluhamu majahoba, bicantar bahet dope jupang ibana. Jauhamu ma ibana, bican jonok dope ibana. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai diodangi hodo akan namar haposan jala nama porus tuho. Alani i rohami tuho mangasahon asini roham. Sayunang tulak kami sian jolom. Akup ni i lehot dihami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tapuji tuata, maredeita sian bukede nomor 25. Tangyok kamu ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo,
au do Jahoba de Batam, ninna de Batata, dang jadi marakup au bahenomu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, ro dina bagasan aek na ditoro di tano, yang go tunggabe si sobaon, manang siolon. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ayona uhumna dosogot, akan namar sineang di gowarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiaon hari minggui, dina ono marima ulahamu nasa si ulanmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do di topade bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubaina di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba de Batam diho. Patik ponopon, unak ko mambunuh, patik papituhon, unak ko mangalaku, patik pawaluhon, hunang homanako, patik pasiaon, unak ko olo maka tidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi halengan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi halengan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Behado padok ni debata taringot tu patik nasapului, odo. Audo Jahoba de Batam, ninna de Batata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Sai luluoku do dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut pahopaton, pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai, asido rohaku, diakan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong, ramanginogogo mahita siatua debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata, maredeita sian bukuende nomor 172, ayat 1-2. Ripai tajongtong. Tato potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Saingot mahami hobar tuasin di roham, dohot denggan di basam, ala goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi,
Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonordo hatani Tuhan Jehovah. Unak koma biar. Ayau do siluluhoko. Nunga pola hujau guarmu. Au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udur maita. Tapuji Tuhata, maredeta sian bukede nomor 170 ayat sada do tolu. Hata ni debata, naga beturpuk epistel di minggu tasadarion rohai, dada ginonggoman ni patiki hita, dauma anggoi. Bang dibuka latiki pasahat kamu dirimu gabe atau ban pangoloi atau ban yang ibu hamu akana mangoloi mana hati ban di desa Tuhan matanya mana pangoloi tu hati goreng Alai maulia tema di debata. Alasal putiki pangado pamuna di dosai, gabe pangului hamun waeng. Sian nasa rohamuna di ruhut nipoda, naung sahat tuhamu. hidung malu hamu yang besai gabe tulik du hamu mangoloi hati goreng Ruhut ni jolmama upamaon ala ni hagaleon ni daging muna. Ai songon naung pinasaat muna akaruas muna gabi pangului dihahudaron do dinasouhum. Mangulaon nasohumi. Songonima pasatamun waeng akaruas muna tuhatigoran lao pabadiosta. Tutingan isi hati ban desanami ngalir dengan yang hati goreng Atong dia do pargue muna disi. Akan nahina ilau muna anggun waeng. Ai hamatea do hapateanna. Tuan saliling-lilingna mar hite-hite Kristus Yesus tuhatai. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Maredema punguan kor parari Kamis.
Rip Maita Jongjong. Sonang di lambung Yesus, Amin. Sonang atai, sonang maut Yesus, sonang di lambung Yesus. Tidakon ma hapor syautai, song nahina tidakon ni dongata sahapor syaun disadok portibion rap ma hitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Ima na tinubuhon si Maria, na gabe-gabean si atodi parbadia, adorang soau bubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panguman ni silatus. Nama tetar pajal luibana di hau pinar silang. Na tuat tuban wotoru dungi tanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo, laudul tu syamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu doot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, doot desesani dosa, doot dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Tikting na maragam, perjolo, Guarni Mingguta Sadarion, Minggu Pa 22 Dung Trinitatis. Topik ni Mingguta Sadarion, ima guruhon nadenggan, pasohot ma najat. Bahasa Indonesia, belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Nomor sosok-sosok pilihan bulanan, manang pilihan tahun. Tuhita saluhu na ruas doho perhalado na sopasahaton, manang na semanggarar pilihan bulanan, manang na pilihan tahun 2021 doho 2022, molotung adong depe na sopasahaton depe, asa taingot bema amanginang lahu pasahaton, manggarar marhite situa wek ganuk, Roma situa wek tu bagas tabe mangalap piliani. Nomor 4 ruas natabba. Mamuka di hari Minggu Sadarion, Minggu tanggal 30 Oktober 2022 nunga gabe ruas ni Huriatta, ima keluarga ni Amatta, Bahari Putri. Nomor 5 ruas napida. Mamuka di hari Minggu Sadarion nunga pida Huria keluarga ni Amatta, Arya Sendi Napitupulu, Betrik Maita Lumban Turuan dohot opat yanak Konasida, Moses Elvino Napitupulu, Giovanni Alfano Napitupulu, Natani Agata Napitupulu, Parel Deka Napitupulu, Sian Ruas Wek 2, Nasida Pida Tuha KBP Sukadono Resort Sukadono Distrik 10 Medan Aceh. Nomor 2 Mamuka di hari Minggu Sadarion nunga pidda Huria keluarga Niamatta, Simon Toman Panusunan Manurung, Devi Septari Sinaga Sian Ruas Niwek Tolu, Nasida pidda Tuhuria HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Nomor 6 kunjungan gereja. Perjolo Mamuka di hari Sabtu 20 Oktober 2022 sampai dengan Minggu 30 Oktober Borhak do Panitia Pesta Pembangunan do
tahun pemberdayaan na di tahun 2021 na salpu patupahon kunjungan gereja tu HKBP Tarabunga Resort Tapahan dohot wisata tu bona pasugi tu huta Tarabunga na niuluhon ni pendeta resort tatanyakon manasida hipas ditik kiborhat suang songoni di namulak musengani tu huriatta. Paduahon di hari Minggu tanggal 6 November 2022 nanengro di patupa punguan Korama do kunjungan gereja tu HKBP Binje Baru parlape-lapean na niuluhon ni Bible Pro Teboru Tambunan tatangyakon maasaringgan mardalan ulaon na sinakapan ni punguan Korama tu hari Minggu nanengro. Nomor 7 Bazar na Remaja na Posobulung mamuka di hari Minggu tanggal 6 November 2022 nanengro di patupa Remaja na Posobulung HKBP Immanuel do Bazar di tempat do bazar berjalan dalam nasida mengalului dana tu haperluan Natal Remaja na Posobulung HKBP las marohatta lahu manupahi ulaun ni anak kota Remaja na Posobulung HKBP. Nomor 8 papungpelian sadarion Minggu tanggal 30 Oktober 2022 papungpelian tujolo do hita 2A 2B bahin tupak diakoni sosial huria do tudana pensiun HKBP las marohatta manupahi ulauni hak tu minggu nanengro marhite situa wekta ganuk aka guar-guar nau pasahaton hasil celengan boima idota di lampiran. Nomor 10 Varia tahun kesehatan tahun 2022 denggat do mardalan ulaun pesta puncak tahun kesehatan na dipatupa di lampiran hasil di pesta boima idota songon na adong di lampiran. Nomor 10 sada Dewan Koinonia akka jadwal PHD dohot latihan kor punguan kor na adong di huriatta boima idota di lampiran pelayanan rutinitas ni huria. Nomor 2 PHD seksi perempuan dengan nomor dalan ulang PHD perempuan na pinatupa di hari Jumat tanggal 20 Oktober 2022 maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 16 WIB dan niuluhon ni inang Bible Pro Teboru Tambunan. Nomor 3 pertanyaan remaja na Posobulung dengan nomor dalan ulang pertanyaan ni remaja na Posobulung HKBP na pinatupa ni di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 19 WIB na niuluhon ni Bible Pro Teboru Tambunan. Nomor 4 ibadah bulanan PGSM sadarion Minggu tanggal 30 Oktober 2022 di Patupado ibadah bulanan PGSM HKBP Distrik 10 Medan Aceh pinangido matu guru sekolah minggu asaria mendohoti ibadah bulanani. Nomor 4 seksi lansia dengan do merdalan ulaun seminar pemberdayaan jemaat lanjut usia manang lansia na pinatupa ni punguan lansia seksi lansia na di hari Minggu tanggal 23 Oktober 2022 na niuluhon ni amata pendeta Dr. Sukamto Limbong na gabe narasumber taringo tu Trinitas dohot amata Dr. FM Tugatoro SP na gabe narasumber taringo tu kesehatan. Nomor 5 tambahan hari Marsogot tanggal hari Senin tanggal 21 bulan 10 2022 rapat Natal gabungan Ama Ina Lansia masuk jam 7.30 malam di gedung sekolah minggu. Rapat Natal nomor 10 ta Jahabema. Nomor 10 nama jabui pertanyaan dohot jadwal. Nama jabui pertanyaan di Huriatta Ima Rabu tanggal 2 November 2022 horong ni WEK 1B dohot WEK 1C masuk pukul 19.30 WIB alani iria mahita perhalado dohot ruas laho mandohoti pertanyaan ni jala jadwal nama jabui tu minggu naneng ro boy mataida
songon naung terjadwal di stensilan wartaun. Nomor 15, 16, 17, 10 Tajahabema. Nomor 10 sia ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Panitia Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penetua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 31 Oktober 2022 sampai dengan tanggal 6 November 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun, ima ai dohonon nado akka surusuruanna taringot tuho asa dijaga ho di akka dalanmu sudena. Pesalmen siap Habema. Nomor 21 Tajahabema. Nomor 22 Ruas Namar Sahid dirawat di rumah sakit Manang na pemulihan. Nomor 1 Situa Dr. Randus B. Marpau W1C pemulihan. 2 Sinta Perdede W2 pemulihan. 4 PL Tobing W2 pemulihan. Nomor 5 Efron Metara Hutahayan W3 pemulihan. 6 Krista Uli Kalfarin Borusitorus W1B pemulihan. 7 Nyonya Nababan Boru Simbolon W5 di Rumah Sakit Royal Prima. Nomor 8 Britania Angel Boru Lubis W2 di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Nomor sia Las Maida Boru Simangunsong W4 pemulihan. Nomor 10 Nyonya Simanjuntak Boru Silalahi W1A di Rumah Sakit Advent. Tatanya koma akadongata nomor sahid asa malum nasida. Nomor bagian 2 Parhepengon Huria pembangunan dohot distrik pusat Boy Mata Jahabe. Songoni matiting namasa di tonga-tonga ni Huriatta ta tuhat tama nama masu-masu dohot na patuluson nasa pelayanan dohot nasa program di Huriatta mauliate ma dihita saluhuna mauliate ma nang dituhatta tapasadar hatta martanyang mahita. Pinuji pinasanga maho Tuhan disudedengkan ibasam dot asini roham nang sahat di ngulu nami di pangaramotiommu di pangiring-iringon ni tanganmu di hami manipat saminggon di bagasan hahipason hami Tuhan di nama ngulak kasiulaun nami jala totong di parmudu-mudu ho hami di sudena riko di ngulu nami mauliate madiholi Tuhan. Tuhan di bagasan Ari Sadarion mauliate ma di luas horbe hami marpungu di tonga-tonga ni huriam ima pamujion nami persobaun nami tujolom di minggu Sadarion mauliate ma diholi Tuhan. Tuhan martangyang hami tujolom manangyakon ruas ni huriam HKBP Immanuel sayhoma Tuhan nama masu-masu ruas ni huriam HKBP Immanuel sian namet-met sahat tu nama godang sahat tu nama tua say di bagasan linggo manitangamu masaluhu na Tuhan maneng na di dia pe Tuhan akka ruas ni huriam di bagasan tikion pasu-pasu ramoti ma Tuhan asiroham akka namet-met bay ni buri-bur magodang namar sikola lehon habisukon habistaran akka na mangalului perkerijuan say patong ma Tuhan akka japalan naloma dia kanakon ni huriam na laho mangalului perkerijuan asadong hanguluan ni daging dohot tod di nasida songoni ma Tuhan akka nalaho mangalului jodoh Tuhan say homa Tuhan na patongoton akka jodoh naho Bartolomone roham di sudir anakon ni ruas ni huriam Tuhan nang songoni akka ruas ni huriam ama ina naso dapotan pasu-pasu di hagabeon dope sayhoma Tuhan mabuka bortian niya ka ina gawe hatuan ni anak doh boru tutikna neng ro pasu-pasu akka usahan nasida Tuhan di pengobatan nasida ahape Tuhan na pinake nasida na pinatupa nasida Tuhan pasu-pasu may Tuhan gawe sada pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam gawe ras ni roha di tonga-tonga ni huriam
nang di tonga-tonga di keluarga atong homa na campur tangan di sudi aka usaha na pinatupan na sida Tuhan asiroham ali Tuhan nami songonima Tuhan aka ruas ni huriam Tuhan aka naung lansia Tuhan say lehon hagugon lehon las ni roha ramoti na sida Tuhan pasu-pasu na sida Tuhan di naung matua na sida akan lansia Tuhan say homa na mga ramoti dok pak dia pe mangalakka na sida rupi na sida margugo na sida Tuhan pinarguguan ni asin ni roham asiroham bali Tuhan nami songonima Tuhan matangyang hami tujulom manangyakon akaruas ni huriam namarsahit di bagasan tikyon Tuhan ima amanami sintua Dr. Andus B. Marpau sintua SF Hutapea sin HE Boru Pardede PL Tobing Efron Metari Hutahayan Krista Uli Kalfarina Sitorus Nyonya Nababan Boru Simbolon Britania Angel Boru Luis Las Maida Boru Simaunsong Nyonya Simanjunta Boru Silalahi do suderuas ni huriam naso boy huru dokon hami di bagasan tikyon aka guar-guar ni aka ruas ni huriam namarsahit Tuhan maneng nadidia pe Tuhan asimaroham ali Tuhan nami saluhu nakaruas ni huriam maka namarsahit di bagasan tikyon na dirawat pemulihan di Jabu manang nada di rumah sakit Tuhan asimaroham patuduhom mahuasom laho pahipason nasida pasu-pasu makasi panganan si inuman dohot aka ubat na pinangan nasida doho aka dokter na marawat doho aka perawat doho rumah sakit na mangarawat nasida Tuhan say pasu-pasu ma Tuhan marhite sieni Tuhan malum nasida boy Tuhan mula sian rumah sakit marlas ni roha Tuhan tonga-tonga ni bagas nasida jala boy hami Tuhan tutikinan ng roh rak mamuji pasangapon guarmu di tonga-tonga ni huriam asimaroham pargugoya ka keluarga na mangarawat nasida Tuhan asimaroham leon akka kesabaran di nasida Tuhan atong mauliate madiho ali Tuhan nami Tuhan martangyang hami manangyakon ruas ni huriam di bagasat tikyon naborha nasida mulai naptuari satu sadarion tutarabunga Tuhan kunjungan gereja sayhoma Tuhan nama masu-masu perdalanan nasida sian naborha sian huriamon satu namula tu huriamon homa Tuhan na manangan-nangan nasida sonang suharibu-ribuan saha tu tonga-tonga ni huriam hagabe pe Emmanuel Tuhan martangyang hami manangyakon huriam bisa dok portibion pasu-pasu jala ramoti huriam bisa dok portibion salam tabai bilangan nina porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pargogoya kana posom mamaritahon baritam nauli di tonga-tonga ni portibion saha ro di ujung ni portibion asa saluhna kana tinopami marhato poton hodo Tuhan nami si sobaw marhite Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham ali Tuhan nami songonima Tuhan bangsa doho negara namion utangnya ko kami tujulom pasu-pasu jala ramoti bangsa doho negara namion saya lehom Tuhan di pemimpin ni negara namion hamar habiaran tuho asa mabiar nasida Tuhan mangulahon dosa asa mangula nasida di tonga-tonga ni huriam di bagasan lomo ni roham pasu-pasu manegara namion Tuhan padau Tuhan hagut turon jala lehon dame kemajuan doho keadilan di tonga-tonga ni negara namion asiroham ali Tuhan nami martangyang hami manangyakon huriam HKBP Emmanuel pasu-pasu saluhuna akana posom mulai sian padita saha bibel pro doho akka parhaladom akka situa di tonga-tonga ni huriam sayhoma Tuhan mangula marhite-hite todim to di perbadiai asa mampu hami Tuhan laho mangula di tonga-tonga ni huriamon asa marhite siani las rohani sude ruas ni huriam di pelayanan ni sude akka parhaladom lehon di hami Tuhan marhabiaran tuho asa mangula hami di tonga-tonga ni huriamon hobar tulomo ni roham asiroham parsahlai pargugui hami akana posom laho mangula di tonga-tonga ni huriamon Tuhan gudang dope Tuhan si pangidon nami tuho saluhuna Tuhan ditatap hodo hami di sude akan narikot dingulu nami sude si pikiran nami akan masalah na hodo pi hami di boto hodo i Tuhan di hami marsada-sada asimaruham di hami Tuhan
Say pargugui hami maka monakon saluhutnay. Tuhan, sudi hami napungu di tonga-tonga ni bagas joromon, pasu-pasu hami Tuhan, asiro ham, patu madi hami saluhutna akan nama bain las rohanami, ale Tuhan nami, marsanga marmulia maho di tonga-tonga ni huriam HKBP Immanuel. Tuhan, matangyang hami di naposom Tuhan inang bibel pro nami, nalaho mamaritahon baritam nauli di tonga-tonga ni parsauran nami di bagasan tikyon, say parsahalay parbisuki naposom Tuhan, sayuka mapamangan ni naposom lao magkatidak ko, mamaritahon baritam nauli di tonga-tonga ni parpungan namion, asa marhites yani Tuhan lam wotuhami Tuhan dia do siulaon nami marhite-hite hatam di tonga-tonga ni ngulu nami atong Tuhan dongani na posom Tuhan makatahon hatami mamaritahon baritam nauli di tonga-tonga nami Tuhan say paeleng masiparion nami Tuhan tumangingon hatam aido hanguluan ni daging dohot to di nami atong moliate mahusobahami tu adopamu ali Tuhan nami saha tutangamu madaging dohot to di nami say sesa manasa dosa pangalosyon nami ampuni hami disudeha hurangan nami dosa hajahaton nami, marhite pabahinan nami, marhite pakatayon nami, asiroham, saysesa manasa dosa nami, asa tamahami di julom, asa tamahami gabi hasahatan doha ahabauran di pasu-pasumi, say tangihon jalo uloy matuhan tangiang pangiduan nami, nahusobahami tuho, marhite-hite gowar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita sian buku ede nomor 30 uhut papungu pelean sadaa doot sadabe. Yesus lehon hatorangan kabesaran mengaku sehatani lehon matana tidak dohot roha oto dalami
Batang yang mahita. Rodo hami Tuhan, tua do pami, marhite minggu nami sadarion, tatak mahami. Narodo hami marsoba tujolong, pasahaton ngolu nami, madok mauleate di sude dengan ni basam, namar mudu hami, jalan apa si kopon ngolu nami si ganupari, tarbahen hami marhai pason, jala marlas miroha, nuaing pe, naing jalon nami hatami, buka maroha doho pikiran nami, asa terpasiat kami hatami, nagabe sulu-sulu, jala hati uron, di pardalanan ningolu nani lehomi. Orasi hami siad dosa nami, asa terbahe kami jong-jong di jolong, majalo asiasin, silehonom mudiha, 1 ayat 20. Hujahama dihita, jala tapayuti hukma di bagasar rohatta, songonomma didok. Panosoyonna madokon paubahon roha. Marburi mahamu, orasi hamuma dirimuna, paholang hamuma, hinaroani pabahenamuna, siajuluni mataku, pasohot hamuma majahati. Guru ninna Jahoba, tungsura, rarado samuna songon abit bunga dakdap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Moloringgas hamu, tumangihon dohot mangihuton, sai panganon munado, hinadenggan ni gogo ni tanoi. Alai molo majua hamu, jala mangalo, sai na panganon ni podang do hamu sogot, ai pamangan ni Jahoba do palubahon, ido sahana. Topik ni mingguta sadarion, songnong dijaha ditikting nakin, ima guruhon hamu nadenggan. Pasohot najat, belajarlah berbuat baik dan berhenti berbuat jahat. Songon jolma hita atau hidup sebagai orang yang manusiawi, kita berkeinginan manang tahalomo hoddo, nadenggan jalana dumenggan, tahilala jalata jalo di bagasan ngulut tahun. Berjuang dohita, manang bekerja keras dohita, asa ro nadumenggan atau yang terbaik kita nikmati atau kita rasakan di dalam hidup ini. Jala setuju dohita, unang arong nian na jahat dohita. Alai na jut tak sadar hita, holo dohita jahat. Tu dirita, tu dongata, tu nahumaliang hita. Alani dipakulingi hatan itu hatta hita sonari, guruhon nadenggan. Jala paso najat. Wah matar bain ya teh. Ta guruhon do nadenggan. Nadenggani ima mangguruhon dohok majalo, dohok mangatusi, nang makanguluhon nasian hatani dewata. Jala akan nadenggani, olo do ta guruhon sian akka na olo mamodai hita, na pasingotok kita. Dohot sian na mamakulingi hita. Jala nadenggani ta guruhon doi, sian akan nadenggan na binahin di dongan. Song nadok ni halak batak, mata guru, roha sisean. Ima usaha natabain, laho asa dengganian hita. Atau yang terbaik. Apalagi akka ibu-ibu, harapanna akka geleng nai, boru doho anak sahatu pahopuna, na terbaik manyan. Di pasikolan, di pangalaho, dohot terlumobi, terbaik ibana jonok tu dewata. Ido.
Ido kata hati kan. Tidak ada dari antara molorodo bebiana tu gereja, molo prosiado ibana tu dewata, molo jalo ibana beata ni dewata, atau songon jolma ibana, molo todina siat dewata jala todina denganido petu ibana, pasti cita-cita dan harapannya adalah hidupnya baik dan terbaik. Ya paling tidak untuk diri kita baik kan. Walaupun yang paling sering kita hanya memikirkan yang terbaik dan baik hanya untuk diri kita. Orang lain tidak peduli. Di akhir-akhiran jodoh kita cari aman. Ya kan? Yang penting saya aman. Aman sendiri kan gitu. Artinya nyaman kan gitu. Jahat petahona hudokoni. Nah penting au nyaman. Sona ngau kan. Jahat petahona ulai. Nah penting nyaman. Indah kan? Nah, perilaku akan nasongoni ima naso koreksi. Bahwa itu sebenarnya tidak baik. Hanya kita yang merasa kalau nyaman sama kita itu baik sama kita. Padahal songon na porsia kita jalasi jalo hata ni dewata. Soyan hata ni dewata biar sejahtera tanahmu, negaramu, bangsamu. Ido. Sasitonga. Artinya bersama. Ido. Kesejahteraan, kebahagiaan, dan cukup sejahtera. Ido ngoluni akan naung makanguluho doh majalo hatan dewata. Ido si Paulus. Naing manian ngolumuna merata. Songon diundang-undangi kan adil dan makmur. Inna itu adalah kata-kata Kristen itu. Ido akan namadok kan. Dari surat diundang-undangi kan. Sian hatani si Paulus, idoko di bana do asa seimbang. Inna ibana. Unang adong na metu, manag papugusu, walan kumal bajuna, api adong dewa, argani bajuna. Wah, tren, ngikuti tren, habis penasanda habis, yang penting baju yang hebat indah. Api dijabu dang, mangan, arong gotok songonika. Ima emosional deh itu kan. Manang terbiasa dalam diri kita. Itu. Kita nggak bisa mengerajai. Manang mengendalikan. Ada yang merasuki. Entah apa yang merasuki. Indah kan. Kategoran do sebenarnya. Muladung aka ede songondi kan. Alai jodoh kita yang marsiajar. Ya berlewatan lah seperti itu. Lewat. Muladung media sosial sebenarnya. Ikon adonggo si putih hotan ada sih. Untuk kebaikan kita. Dan bukan hanya untuk kebaikan kita, kebaikan bersama. Kadang sifata atau kadang bahkan kebaikan diri kita enggak kalian kita pikirkan, ya. Enggak sayang pada diri kita. Alai imanakin sama merata, sama sayang pada diri kita. Ido sasitonga. Adona masa na niadopan di si Jesaya di turpuhon. Ubay pola di do ibada di si. Dison guruhon ma nadenggan jala masohot ma sian dajat inna ibana dison. Molo namar guru asa denggan hita jala mabain nadenggan doh makatahon nadenggan sian mulai marsiajar makatai do hita. Doh sian mulai marsiajar marpangalau. Asa ima teladan. Molo salah makatai omakna tu yanak konda na baru marsiajar makatai saliling na ingoton nari. Jala molo nadenggan di hatahana kalau terbiasa disiplin, sportif, terbiasa membangun atau baik perkataannya selalu menyemangati tentu tidak dana hipe ido adong di ibana. Songon ido nang terida nang tuluar. Molo terbiasa hita denggan, maka tudong ape langsung doi otomatis denggan di hata nang pabahena. Alai molo terbiasa buruk, holanda rudut di rohana, rudut nang dijabu, rudut nang disi pikiranna, batu luar pe olo do atau raso si songgahonna, olo gabe manunggahi ala narudut. Ido pengalaman yaka ibu-ibu kan, alarong narudut karejo ni amatta di kantor,
tu jabu muruk-muruk kan hido kan. Alam memang adong narudut di pikirannya. Sebaliknya songonido ibu-ibu alani ruduk ni na gudang si urusan na di jabu si adat danak satu suami satu ya jabu olo rudut ujungnya sambutanna hurang kan ada asahyado edeni halak batak madokon kemagunan baru nada naung apala gudang do na pinikir honna alain wain di bagasan partikianon marsiajar imah marsiajar guru honna dengan belajarlah untuk baik minna itu yang dimulai dari seorang ibu dan seorang ayah ditanggung jawabnya mengajar hon ulaun pangalaho itiru dohita imulai marsiajar margerak dak danahi molo cabi tatutu cabi do ditutu dak danak molo abit dicuci abit do dicuci dak danak manang molo mardalam marika tiba marika do ibana menirukan apa yang baik kepada anak-anaknya. Songonido moloro parmaitong aida songonido simbatuakin na apena burjuhia sejabuni o makna dong diberek simbatuana olo gabe asing muse pangalahona ainung jadi ho tua matani sianu berubah dohoninna alai alanima di bagasan danga dong natamma ake danga dong natamma laho marsiajar mabain nadengganon do makatahon nadengganon ihido raubai disosoi hita sadarion maraguru mah guru homma nadenggan guru homma nadenggan alai nadenggan nadia do nakin imana kupasahat imana hobaratu lomo ni rohani dewata gudang do memang akapuda akan nasihat sejauh itu dengan ikon tongdo saringota molo membangun deh hobar do itu hatani dewata ido alana molo di parsahora siganupari dengan diau belum tentu dengan dihamu olo do kubain di rohaku na dengan tu si sada halak ada alai di rohana tang dengan na kubahini ima cara berpikir takan cara ni hajol mat alai di bagasan partikianon selalu guru hon naringgan sian na binain di dongan molo naringgat deh artinya dikatakan yang positifnya aja ambil katanya kan Edo jangan lupa bahagia dan jangan lupa bersuka cita karena menikmati jalan mengguruhon akan nadenggan jangan berharap mungkin molo ngata bain nadenggan bainon nihalak nadenggat tu hita jangan berharap itu yang mungkin bisa saja dakku bain nadenggat tibana hubain nadenggat tibana alai mu kesian halak nadenggani hujalo nasohya nadenggat ku bain tibana bisa saja atau bisa sebaliknya na jahat tu baik tibana alai sebaliknya ibana mabain na jahat nadenggat tuau bisa saja ima nguluhon alai na jelas mangguruhon nadenggan ima mangguruhon manang mangatusi dohok mangalapati natabain nadenggani denggat donuaini hobar do itu lomoni rohani dewata jala tu semangat ni do ngadi membangun hidup orang lain itu ido alani guru hon naringgan do harua masalah di siji saya di hatahot di son pola hona uhum nasida mulo saya tidak dati mardosa ima terkenal do bangsa Israel na terlaksana rutinitas agama terlihat dari luar alai di keagamani dang tarida perbueni hatani dewata dang denggan nasida ima tu halak akan adangol i hatahod desinaktikan tu nama balu tu na pugus dohot tuaka na met dang denggan nasida habe hatani dewata Jesus madok nasa nabi dahemu tu anggiku nama meton nama bahen tu auri ini bana jala Jesus madok bahwa tangyakom musumi jala unang musutai dang na irabat didokon di buku Matius molodak tarpaingot tobe pirpir homma abu nari pak mi artina pasohok ma anggoso tarpaingot tobe ai dang kita suatu saat Allah yang berubah dengan kuasanya
Molo terbaik kita paingot ton, tak paingot ido. Alani artinya guruhon na denggan kita marguru sadiri tu kita, alai kita tong makatahon dohok mangulahon dohot paingoton na denggan tu dongan. Alai jumolo mahita toksitong. Songon nani dok ni si Jesaya di guruhon hata ni dewa ta'ala yang diulahon. Artinya molo ngata guruhon baju molo mahita mangulahon ni. Baru pe ditiru halak mahita. Kita anggotong go hita na jahat dilihat di bereng jolma dan diakui hita nabi na heta na denggani. Hatat tapi molo tadok odon na denggan dan diakui molo jahat hita. Ikon memang denggat do hita baru pe manang molo sitong do hita baru pe sitong do pas do innaon nadokan sitiruot do innaon nadokan. Jadi memang pertama untuk orang lain. Maka dengan sendirinya kita menjadi teladan dan menjadi kesukaan bagi semua orang dan bagi Tuhan. Alai guruhon minna, guruhon karena kita tidak ada yang sempurna, maka kita harus belajar. Dang boy do padohono tay ngadenggan au, ngadenggan hubain, ngagudakian nadenggan na huleho tusi. Minna unang etong. Itu masih secuil. Tidak bisa itu dihitung. Itu bisa dilupakan, ya. Itu bisa dilupakan. Hola mate hita, nadinggan nataba ini, hola ditutup pita dohotano mago di, mago, ya kan? Makanya jangan ingat-ingat yang kita perbuat, karena apa yang Tuhan beri, itulah yang tidak pernah dilupakan, dan itulah yang kekal, kebaikan Tuhan yang kekal, bahkan mati pun kita. Alani marhite hatani dewata odorana maol di bagasa kita di padohan di si Jesaya hita ma dakola tu bangsa Israel hala Kristen hita na persi dan ngadong dope madok bosan berbuat baik kan gitu kan ima anggona sida saya diguruhon dahatani dewata alai dang diulahon ima pisak-pisang. Kita hala Kristen nong mengguruhon hatani dewata bahwa selalu baru indah si Paulus. Setiap pagi selalu baru mendengar nyanyian pujian untuk Tuhan hati kita. Dan selalu kesenangan bagi dia. Siang dan malam kalau dia tidak komunikasi dengan Tuhan. Selalu baru. Nang pebusuk dagingon. Satu hosat tahun dia selalu baru dekat sama Tuhan. Dia tidak pernah menua di dalam kedekatannya kepada Tuhan. Ima, dia tidak pernah menutup pikiran dan hati untuk Tuhan. Dan selalu dekat. Dan selalu juga tidak pernah menutup hati untuk belajar dan melakukan apa yang baik. Ima na idokonna baru. Jadi rindu do ibana, dang timbul tenggelam ibana mar minggu, dang timbul tenggelam ibana mar tangiang. Tak akui kan, molo mar tangiang, hira rikot mar tangiang. Hira tabodo ngoluon, lalap lupa, dang mar tangiang bekan ido. Songonido molo mar minggu, hira lomoroha mar minggu iba. Hira malas, songon na malas do piau, adong do pe ulokku inna kan, dang mar minggu. Alai halak nai baru rohana, na mangguruhon na denggan tu ibana selalu merindukan. Kalau dia datang ke gereja, dia melihat Tuhannya. Dia dekat dengan Tuhan. Dia dang dokonon na bedakui dari HKBP Tuhan. Inna. Ketika dia pergi ke gereja lain, di sini nih Tuhan yang hidup. Inna. Hapena di dirim dorang mangulu Tuhani. Ya kan? Dang di HKBP. Dang dia mangulu do Tuhan. Jangan disalahkan perjamitai. Alai diri tersadiri do. Nasotaida Tuhani. Komunikasi kita sendiri yang kurang dengan Tuhan. Jadi imana idok na guru mana denggat di ibadahta marparbue jala mangolu di bagasa dirita jala memang benar-benar selalu baru. Selalu baru. Katanya kan ada lagu pop rohani artinya selalu baru. Selalu baru. Asal hubegei ede langsung ibaru dorohaku.
Saya akan terpenuhi hal-hal yang baru, sukacita seperti itu. Jadi paling tidak kalau dibaca kamu renungan yang kukirim langsung, oh ini rupanya contoh kan, kalau masuk kamu tuh grup. Manang IBG kamu YouTube nih akka perjamita setiap pagi. BG renungan nih langsung. Panak sada YouTube BG kamu. Boleh jahamu IBG kamu nemu YouTube tak mengulang untuk dekat kepada Tuhan. Dengan demikian kita itulah mangguruhon na dengan tu dewata. Dengan bohado na dengan dihubungatta tu dewata, bohado na dengan hubungatta tu dengan jolma, bohado na dengan nang tu dirita. Itu hidup baik untuk Tuhan, hidup baik untuk diri kita, dan hidup baik untuk semua orang. Naku pasah nakin sejahtera untuk semua orang tanpa membedakan kelas atau status antara satu dengan yang lain, tetapi kita bersama-sama bahagia dan bersukacita di hadapan Tuhan. Alani perjulo imasian partodiota nani hatahon nisi Jesaya dison ima namar pabainan tuhalak namet doh nama pabainan nadinggan nangpe jahat doh tu saluhut halak tanpa membeda-bedakan yang baik atau yang tidak baik, orang kecil atau orang besar, atau apapun hidupnya, kita lakukan yang baik. Kadang memang molona pugus dohita nadinggan natabani dang diakui jolma. Alai jangan berhenti belajar dan berbuat yang baik. Akadia do na jahati, na jujud do hita larut di bagasan hal-hal na jahat. Dan hita mempengaruhi jolma dengan. Alai hita do terpengaruh jala larut tu na jahat. Hidup yang tidak baik secara materi, yaitu molo dang ulu hita hehe di parnguluonon, manang dang bangkit perekonomian yatta, dang peduli hita tunguluta, saya toktong di bagasan kemalasan, di bagasan kebodohan, di bagasan hapugoson, itu hidup yang tidak baik sebenarnya. Alai memang di dok Yesus do, saya dong do, tong saliling adok pertibion da pugos di tonga-tongamu, inna Yesus do. Alani halak na porsiai ikon hidup na denggado to. Ngulu na denggado, ima secara parnguluan. Makanya dicanangkan pemerintah kan, hidup sejahtera, masyarakat sejahtera, dan ekonominya kuat kan gitu, pendidikannya kuat dan semua kan gitu. Songonido dua-duanya karena di media sosial kan, semua selamat, semoga anakmu sukses kan gitu kan. Nah semua itu bersama-sama menjadi hidup baik. Itu. Alani tamulai sia derita asalah ima partodiotai dengan ido partodiotai dengan adidok do di Matius onom ayat 10 tahe cuma harajaun di dewata dengita bahonon nama akaude mengolo denggak kita di hadapan di dewata bertobatlah, artinya perbaharuilah dirimu, perbaharuilah dosi perbaharuata ima partodiota paju panggahamu doa Tuhan ini mau beribadah perbaharui. Mau martanya kamu itadahamu doa Tuhan ini, yelalahmu doa jonok perbaharui. Berkeinginan doamu maret desian hatani dewata, doa majahatani dewata perbaharui. Apalagi tikion unang gabitasi hidup baik itu adalah peduli kepada orang yang kecil. Peduli artinya saling satu bersama bersatu. Hama kamang inang sautik contoh doh bainon. Adong sada keluarga di huriana hutadikon di sada uek mulai salunggu do di dokon. Batak do bahasa uek nami lunggu. Alai sude guari lunggui lunggu nasional kitapi. Adong lunggu Jerusalem, adong lunggu Bethlehem, adong lunggu Jordan. Semua nama-nama Alkitab. Di sada lunggu nama guara lunggu. Akola dohonokku lunggui. Bohado peduli kepada orang kecil. Jadi bisa ada keluarga amat tahu dak tanggung jawab tu anak konda dohot inak tanah. Jadi ina ngomma napa gudang-gudak ko dohot pasti kolahon dohot mangelehon anak kondon. Gerejo ni halahinda dua ina ngon jagodo mana belban. Dang torohan yang mataim tas itu sangat dotong lintas sudi. Jadi tambal ban itu sejahtera.
dang merlaw hatu nasida ala yang go keluargaon ala amat taido ala ujungnya orang gajang mapikiran yang mataon sahatu tikion ala subui dipikiri nguluna ala kepuasan ni rohana mungkin namar jujion jala dang boy benang pala mangulahon-ulahon nah ujungnya bajuna pe kumal-kumal nah ala ni marhite lunggu peduli kepada orang-orang yang seperti itu. Ahmad di Lunggu berbagi pada orang-orang yang tidak berdaya. Mungkin sudah lemah, sudah tidak berdaya lagi. Tetapi mari kita berikan, kita beri petunjuk. Kalau memang dia bisa kita sekolahkan, mari kita sekolahkan. Dan yang lain-lainnya itu. Gudang cara, songon ima nang dicanangkan, nang diprogramkan secara pemerintahan, nang dihuria bahwa kita peduli kepada orang-orang kecil. Jala didok dison keadilan berbuat baik adalah melaksanakan keadilan. Hudok songon alani ketidakadilan manang keadilan jok-jok dang terjadi di tongani pengadilan di masyarakat nang di namarha maranggi di tongani keluarga. Alai tamulai mai keadilan isian tongani keluarga nang di masyarakat. Jok-jok dohi tambah baik kelas-kelas itu sudah ketidakadilan kan atau kelompok antara kelas bawah, kelas menengah, kelas atas nina hita. Alai beri kesempatan kita memiliki kekuatan untuk mempersiapkan hidup kita dan masa depan kita dan dikatakan dalam doa Bapa kami berilah kami secukupnya. Artinya ngelu tahu cukup dok. Selebihnya itu untuk bagi. Itu maksudnya imatang yang tai kita. Alai marsiajar kita. Asa tatangkisi, asa ta'aloi akan jati. Unang gabe dohot kita pelaku kejahatan. Tetapi kita adalah pelaku yang baik, pelaku firman. Unang gabe dohot kita sebagai buah dari firman Tuhan yang kita terima. Imata peop hatani dewata, guruhon mana denggan, jalan masohot, sian najat. Amin. Martang yang mahita. Maulihat Tuhan, marhite yang sini roham. Dipakulingi hodohami marhite hatami dang godang nabui hui ngotami jalahu peopami tarlumobi masai maul hami mangulahoni alani pargugui hami marsiajar nadenggan tunggulunami nang tu parnguluon nami di daging tarlumobi di partodion nami di harohaon pabahenan nang di hata ima soso-soso di hami sadarion guruhon nadenggan jala masohot sian najat. Adong nian dihami hai baruon. Adong dihami olo marsiajar jala mangguruhon akan nadenggan. Tu hadirion nami. Tu hadirion di dongan nami. Nang nah tu nahumalia kami. Tuhan asimaroham. Godang akan najat namaol masohot sian hadirion nami. Alani marhite hatam goguni hatami todimi jala martangia kami tujulom lehot dihami huasom jala urupi hami asa takas sami Tuhan laho manadaho jala mamahe pakaian senjata ima hagogon nasian ho mangalo subiani portibion Tuhan asiroham pargugui mahami salam tudenggan nahami salam perparbue hatami pargugui mahami laho takas mangguruhon mameop dohot mangulahu katami asa boi di idahala kami denggan jala ngolu na denggan jala boi hami pature-turehon jala ture di adopami nang ditongani masyarakat terlumobi di bagas nami nang di diri nami Tuhan sayurupi mahami pargugui mahami pasu-pasu hami akan nahina holonganmu anak boru ni huriami sian namet met sahat tu nama gudang natongod dia ka persikolan saya pargugui hami akan atoras mengajarhon pangalaho parangi naringgan tu nasida asagabi tiruan nasitok kami tu nasida pargugui hami mamemehon ngulu nadenggan tu nasida asabui hami nang tiruan ngulu nadenggan tu nasida Tuhan namar hui-hui do kami masai gudang
perjuangan nami, si parguruhonon nami, masa gudang aka tantangan, doh aka najat, nanaing mangago hami, alaya si maroham, sai urupi mahami, jala pargugui mahami, asa monang hami, mangalohon najat, jala masohot tami si anak najat, natongon adong lohot di bagasa kami, ganu marsada-sada. Tuhan, saipai baru mahami songon hatam, asalong dihami pertobatan, manang perubahan, di sude parngoluon, ni daging nang partodion nami. Tuhan, pasu-pasu mahami di tongani keluarga, ama ina, sude nahami tahe, lehot dihami gogo, mangula dohok manarihon ngulu nami. Lehot dihami hahipason, molotung songgop akasahi di pamatang nami. Lehon dihami, pikiran nasonang, molotung songgop akaduk-duk ni pikiran dihami. Molotung galero hanami nang todinami, pargugui mahami. Tuhan, di tongan di bagas nami rapon ho mahami, sonang so haribu-ribuan, di parkarejuan di amanami nanami, di kantor, di parsikolahan, di partiga-tigaan, di bagas nasida, di usaha nasida. Homa Tuhan, nama dongani, mamasu-masu, patiurhon, ngolu ni nasida, asa songon hatami, ngolu nadenggan, ngolu nasida. Tuhan, sude pasaurhon hami di tongani huriamon, di bagas ngolu nadenggan. Asa tok kami maban nadenggan, antara satu dohot na asing. Asa bui kami mapareahi ngulu, na terbaik. Jaladau kami sian aka keluhan, alai tok bahami di bagasan lasmi roha. Tuhan, ramoti, huriam, na tok di bagasan halosohon. Puji Tuhata, jala maredde hita, buhut papungu pelean, sada 2A, 2B, ku edde HKBP nomor 624, ayat sada dimulai.
yata. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut. Silehon-lehon nadingyan. Dohot nasau libasa namaulitus. Hupasahat kami masian na nilehon mitu kami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasyak kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami gudang misilehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sauk malomo ni roham, di Banua Tongonson na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion, hangoluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Di sodakon Tuhan Dewata Mabohina tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewata Mabohina tuhita. Jala di pasorhon madamena tu tod ditabe. Selamat hari Minggu, horas mah dihita.